Bwana Mzuzu ya Mtokererani, Bwana Mzuzu ya Mtokanike, wakafumbanga lizeke pauli, zeke pauli, mashitabakora mwiza, mkanoja, mkalapo. Monile Mose? Odyasache! Odyasache! Kwa kwamba ndikutokoza ni nonse chifukwa chondilandira kuno ku Mzuzu. Mulungu akudalitseni. Pano ndi pansewu umene anenera ndikufuna kuti magalimoto alephere kuchoka kapena kupita, ena azipita kuchipatala, ndiye tisakhalise pano. Mawu ofunika kuti ndikuwuzeni ndionena kuti Amalawi tiyeni tikhale anthu okondana wina ndi mnzake, tikhale anthu ogwirizana. Chifukwa chake nchonena kuti ife tonse amene tili muno ndife ana a Mulungu. Kuchita zinthu chifukwa choti wakwiya si bwino. Ndikuwuzeni kunena kuti dziko lino litheka silikhala losauka mpaka na kale. Ndifuna ndipereke mawu awa ngati munthu amene ali state vice president, amene ndili mboma, amene ndikusuzumira ndikuona. Asakuopseza ni munthu, asakulanda ni chikhulupiriro, chiyembekezo. Dziko lino Mulungu sanatemberere iya. Dziko lino ngati kumene lili mbuyo akukuvuta akupangisa siwina iyayo munthu dziko lino lisintha, dziko lino lisintha. Amene angasinthe ndani? Inuyo ndi ineyo. Dziko lino ndilati, dziko lindilati wina sakunamizeni. Munthu ukangomulanda chiyembekezo owakudwala ngati alibe chiyembekezo basi amapanga give up. Don't give up on your country. Dziko lino litheka. Muno chimene chikuchitika nachi, amene afuna kulowa mboma, amene ali mboma ndine amene muzifunsa funso, uyu ndani uyu? Mukunimvaidi? Uyu ndani? Chingakhale Yesu anafunsa ophunzira ake, kodi anthu amati ine ndine ndani? Mayankho anaperekedwa ambirimbiri, koma atanena kuti ndinu Khristu, anena kuti mawu amene wowo wakuuza ndi mzimu. Mafunso amene ife sitifunsa abwera uyu ndikulowa mboma, ndikulowa mboma, muzifunsa ukuti ukulowa mboma iweyo ndiwe ndani? Ndiye muzikambirana kuti uyu ndi ndani. Chikakale pa Genesis 27 ukayang'ane, Isaki anafunsa mwana wake Yakobo, mwana wanga ndiwe ndani? Anati ndine Esau. Koma anali Esau? Anali ndani kodi? Muwaona anthu ena tingale Yakoboyo anavala zovala za ndani kodi? Koma pofika kwa bambo wake anati ndi ndani? Amati ndi Esau, wavala zovala za Esau, iye ali ndani kodi? Muwaona Yakobo ambiri avala zovala za Esau akubwera, ali lero ndine ndani kodi? Mawuwo Chimwe mchake, everybody is just coming. Ine mboma, ine mboma. Iwe ndani wewe? Amayi lapeza amafuta kuti nani wakuti. Those questions mafuta amenewo amafuna kuti muyambe kumukumba munthuyo, mumuziwe, mukakwatirana ukwatisana kwadi usathe. Lero boma limeneli, boma limeneli, ine boma, boma limeneli, ine boma. Kuti pakali pano, pakali pano aliyense akalengero, aliyense akalengero anayikisambuyomu afuna akalengero chimene chifuna anthu lero azikazawo akakayidimulana. Amalawi akufuna mtendere, Amalawi akufuna mtendere. Iwe ndiwe ndani mukufusa aliyense akabwera ask these questions. Mukakhala m'manyumbamo kodi amabwera aja amati akulowa mboma ndi ndani? Kodi masiku onse aja anali kuti? Lero njala ikupweteka wanthu, lero anthu akuvutika. Chimodzi pamene ndimasanzika a president kuti ndikubwera kuno, nauza a president kuti ndikupita kumeneko kuMzuzu mawa mamawa, sindili mtauni muno, ndili m'mizi. You find m'mizi ndikamalowa mzinyumba muja ndinapeza pena pake mzimayi ndi mwana wake ali awiri, mwana wagona, mayi amalira. Ndikukuwuzani izi mkati munalimwe ine mayi ndi mwana wake wa polisi ndi Mulungu wakumwamba. Ndikamufunsa mayiyo ananena kuti pakali panopa ndilibe chilichonse. Chanzeru ndi chani? Ndibwere panopo magalimoto ambirimbiri, ndalama zili mthumba, ndizikuwuzani inu boma limeneli, boma limeneli, boma limeneli, kena kwa galimoto gimili yapita. Ndikuti muzifunsa funso, kodi uyu ndi ndani? Munthu wina abwere kunyumba kwanu asiti koma aneba anu ali chakudya inu simukudya, aneba anu ali chakudya inu simukudya. Iyeyo mthumbamo muli nthochi, muli ndrama, kenako kunyamuka nkumapita. Iyeyo ndi wabwino kuposa nebayo? Tsopano muganiza amene akumabwera ine boma, ine boma, ine boma, magalimoto kuno ndi uko muziwafunsa walowa m'mizimu. Chifukwa nkhani osati ukaona anthu chonchi nkumaona mavoti ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Mulungu sanalenge mavoti, analenga anthu. Munthu akakumangirani zabwino pothokoza mmakavota. Ndiye ndinenso mawu awa, ndinene mawu awa onena kuti ine ndikusangalala kwambiri kuti anthu ena pano sanabwere pa mvula namba. Anthu ambiri olo onse amene mukuona amene akulandira t-shirt nsalu sindikupereka, sindikulola kuti ziperekedwe kwa munthu wa moralo osalembesa. Ayi, ayi, azingomera pano mabwana omwewo, ebwana omwewo sikulofota papromopere. Mudinda mawu awa, zipani zina zili ndi anthu ambiri ovala maunifomu, ena opanda amoralo akabwera koma ndiye Mzuzu yalankhula, apite kulilongwe, apite kusika yalankhula, apite kumulanje ho yalankhula. Kodi amene alankhulawo amene abwerawo ndi angati amene ali apo, ndi angati amene alembesa, ndi angati akakuvotere? Ndikunena izi kufanira kuti Siku likakwana lousa mavoti ambiri azizavuta ansamabwera apilipili silingaluze ungaluze ndiangaza nali yako iwe ndiwe nani iweyo ineyo ndikunyadira mtoko na Mulungu kuti kumpoto ndili bwino, pakati ndili bwino, kumwera ndili bwino, kumvoko ndili bwino, konse kumene ndili bwino, kumene titalowera ifeyo nthawi ya chisankho tikayamba kampeni ndizakuwuzani. Koma pakali pano timati follow the leader, sichoncho? Kodi leader akamapita uku inu mungamapita uku? Nkhani ndiyonena kuti mdziko muno tikondane wina ndi mnzake. Ena akamatitukwana ineyo pa social media kaya misonkhano mwawo one kumakhululukira chifukwa zinthu zitu ndizopita, zinthuzi za ndale mwina amapsya mtima monga anzanga ena mwina akundipsera mtima. Ineyo mu UTM sinathawemo, ndinachita kuchosedwa. Tikumvana izi? Anachita kudani kodi kundichosa, koma ndinawuza kuti musandichose muvulala. Ayi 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 ayi, anandichosa. Akatasandichose anthu awa muli apa mutavala za UTM, koma lero mwayunjika kuja chifukwa cha ine ngati ayi odya zake aliyense akamadya zake samakandi mwandu, samakandi mwandu odya zake. Ineyo pano ndikufunirani zabwino, tikumana mizimu vuto ndikhala tsiku limodzi chifukwa ndatumidwa ntchito zina, koma tisunge bata ndi mtendere. Kampeni ikagundika ndiye ndikukuwuzani, ndizakuwuzani kuti koma mukumva mawuwa, mawu auyu mukuamva inu mawuwo ndi a Yakobo ndi a Esau muti makodi mawuwo ndi a Yakobo kapena Esau? Ambiri akuvala za Esau koma akalankhula uyo ndi ndani kodi? Yakobo. Ambiri akubwera boma limeneli, boma limeneli, magalimoto matutuwiri akumapita simusiya chimanga. Ayi kulankhula ndikosavuta koma kutani kodi kuchita. Ine ndikuwuzani pano mwakuwuza chilungamo, chingakhale nditaziwa kunena kuti mavoti ali mkucha ndimwalira ngati lero, zimene ndikuchitazi ndizichitabe. Chifukwa chani? Siku loopsa sila chisankhotu, siku loopsa zimene Mulungu azakuweruze iwe mwachita bwanji ndi anthu amene munali nawo. Ndiye ine usandiwuza kuti nthawi yatatu, nthawi yatha. Kwa Mulungu siku limodzi ndi chaka, chaka ndi siku. Osasewera ndi Mulungu. Musunge bata ndi mtendere, musunge bata ndi mtendere, tikhale amalawi achiyembekezo. Dziko lisintha. Wina akatukwana kukhululukira, ena kulimbana ndi salu, osalu opali khasu osalu zimenezo. Ine ndikakhale pano mene ndilili ndikati ndifuna ndiyankhe za nsalu yanga ine. Inu munthu wanzeru zake abwere pano azikati ine ndili pano ndifuna ndiyankhe mayi akuti akuti za nsalu yanga. Zikuthandizani inuyo? Chimene chikakuthandizeni ndikakumana nanu kumuziko olo pamene takumane ena mati lero tija bwino, lero tija bwino, takunenesanicho mukundiziwa. Tsopano ndimalize chonchi, ndimalize chonchi. Aliyense amene ali pano ndikupempheni, mudabwa kuti ndikupempha chifukwa chani? Tiyeni tizikapemphera, aliyense azipemphera chifukwa chonena kuti pali zina zimene zikuchitika m'Malawi muno kumati kodi awa uzimu wawo uli kuti? Angofasa kumangopeka nkhani zoopsa zolaula. Kunamizira anthu ena atafuna apeze voti. Chikumbumtima chili kuti tizipemphera kuti tikhale ndi chani kodi? Ndi chikumbumtima. Nonse Ambuye akudaliseni, muyende bwino. Nthawi ya msonkhano tipanga msonkhano pano ndisika.